Nyob zoo na, hnub no kuj yog hnub xiab plaub nyob rau hauv Luas Phaj Npas. Tshav pob no yog tshav pob Luas Phaj Npas na. Ces hnub no kuv kuj yuav los xam phaj luag nkauj thiab luag nraug rau nej sawv daws tau saib os. Ntawd ces peb mus saib tau lawm. Xam phaj luag nkauj los luag nraug ntej. Nyob zoo luag nkauj, thov xam phaj puas laib os? Npe hu li cas? Paj Huab xeem Yaj os. Hnub no puas lom zem thiab os? Kuj lom zem thiab. Nyuam qhuav tuaj txog los tuaj txog ntev los? Txog puag ta no. Muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. Koj puas kawm ntawv lawm? Kawm. Kawm nyob rau qhov twg? Kawm Xas Tis Phaj. Puas tau muaj tus hlub ne? Muaj. Muaj. Tus nyob ib sab puas yog? Koj nyob rau zos dab tsi? Nyob Muas Ngas. Muas Ngas, Muas Luas Phaj Npas puas yog? Ces nrog tus hlub puas lom zem? Lom zem. Lom zem kawg li puas yog? Nej tuaj tsawg leej os? Tuaj ob leeg xwb. Ob leeg los? Tus hlub tuaj? Coj tus hlub tuaj. Es puas tau yuav mus ua nyab no? Tsis tau, tshuav ob peb xyoos ntxiv. Tsam muaj tus hlub es maj mus ua nyab ne. Tsis tau maj, tos kom kawm tag. Li ntawd yuav ua tsaug na. Nyob zoo, npe hu li cas? Nyob zoo, hu Suab Nag no. Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj os. Nyob rau qhov twg os? Nyob Nas Xeeb Vaj os. Muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. Puas tseem kawm ntawv los? Kawm kawg. Puas tau muaj tus hlub os? Muaj. Nej tuaj tsawg leej os? Peb tuaj tsib leeg. Hnub no puas lom zem thiab? Lom zem kawg. Yog muaj tus hlub ces tsis thaum npawg thiab tsis thaum fej lawm na. Tsam tus hlub ho chim. Ntawd yuav tsaug. Nyob zoo, npe hu li cas? Nyob zoo, npe hu Nkauj Tshua no. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Nyob rau qhov twg os? Nyob rau Phu Lev Ca Laws no. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 17 xyoo xyoo no. 17 xyoo no. Tuaj peb caug txhua hnub los yog tuaj hnub twg thiab hnub twg txog? Tuaj txhua hnub os. Puas lom zem thiab os? Lom zem mas. Puas tau muaj tus hlub os? Kuj muaj thiab. Xyoo no mas luag nkauj muaj tus hlub tag li na. Muaj los tham laiv kawg mas. Yog kawg twb tsis tau sib yuav. Nrog leej twg tuaj? Es nrog cov niam dab laug lawv tuaj. Twb tuaj ntev lawm los tsis tau? Nyuam qhuav tuaj xwb. Yog li ntawd ces muaj tus hlub ces tsis thov npawg li lauj, nej tsis tau hluas nkauj li lauj. Tsis ua cas mas. Yog li ntawd thov tso tus npawg xov tooj puas laib os? Laib kawg. 02052766639. Koj tus Face ne? Tus Face yog es xais phim sau pes phas xas Askiv, yog SAIYPHIM. Li ntawd ces ua tsaug na. Zoo nkauj heev li hnub no. Thov xam phaj puas laib os? Nyob zoo, npe hu li cas? Nyob zoo, npe hu Tag no. Nyob rau qhov twg os? Nyob ntawm Phu Lev ntawm no xwb. Puas tseem kawm ntawv lawm? Es kawm tas mos xya tsaib no lawm. Ces xyoo no ces puas kawm los? Tsis kawm los. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? No tsis tau muaj na. Zoo nkauj li na. Yog li thov tus Face thiab tus npawg xov tooj puas tau? Tus Face yog Nais Tag Xim Thas Mis Xais, ho tus npawg yog 91784933. Ntawd ces ua tsaug na. Zoo nkauj heev li os. Nyob zoo os hluas nkauj, thov xam phaj puas laib os? Npe hu li cas? Hu Ntxoov los? Muaj tsawg xyoo lawm? 14 xyoo. 14 xyoo los? Ub, miam ntxhais yom. Puas lom zem thiab hnub no? Lom zem thiab. Nej tsawg leej tuaj? Peb tsib leeg. Nej tsib leeg los? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tau peb xyoos no tsis muaj peb caug noj puas yog? Es xav li cas xwb? Tsis xav cas. Puas muaj kev cia siab nyob rau lub sij hawm 30 xyoo no thiab? Muaj, muaj tsis kev cia siab. Yog li koj kawm ntawv nyob rau qhov twg os? Kawm rau Phoo Xais. Kawm mos dab tsi? Kawm mos 3. Yog li ces ua tsaug na. Koj tsis tau muaj tus hlub puas yom? Thov tus npawb thiab tus fej puas tau? Koj tsis muaj los? Ntawd ces ua tsaug na. Thov xam phaj. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Tuaj 30 puas lom zem thiab os xyoo no? Kuj lom zem thiab mas. Nej tuaj tsawg hnub os? Peb tuaj tau peb hnub os. Peb hnub os, hnub no ces hnub thib plaub yom? Npe hu li cas? Hu Nis no. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 17 xyoo os. Puas tau muaj tus hlub os? Tseem tsis tau muaj. Tseem tuaj nrhiav xwb puas yog? Yog mas. Yog li ces thov koj tus npawb thiab tus fej puas tau? Tau kawg. Tus npawb yog 99660117, tus fev yog Me Nis Yaj no. Ua tsaug na. Yuav coj nej mus xam phaj ib co hluas nraug dua na. Thib no ces xam phaj hluas nraug los. Zoo li hnub no yog xiab plaub ces tsis tshua muaj neeg coob lawm sub. Lawv tseem hais ntau sab. Ua cas tsis muaj hluas nraug tsis muaj hluas nkauj li os tsam no na? Xam phaj hluas nkauj na, no yog hluas nkauj Hmoob Luam Phaj Npas os, zoo nkauj xwb os. Nyob zoo os. Nyob zoo. Npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg os? Kuv lub npe hu Nkauj Cua Lis na, nyob Luam Phaj Npas. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis. Ib txwm nyob hauv no los? Yeej nyob hauv no mas. Es hnub no puas lom zem thiab os? Es nyuam qhuav tuaj txog no tsis tau paub thiab. Nyuam qhuav tuaj txog kuj lom zem thiab. Nej tsawg leej tuaj? Peb plaub leej tuaj. Puas tau muaj tus hlub ni? Tseem tsis tau. Tseem tuaj nrhiav puas yog? Tseem tuaj nrhiav xwb. Nrhiav tau plaub hnub no tsis pom ib tug li. Tuaj tau plaub hnub no tsis tau ib tug li. Yog li ntawd ces thov koj tus npawb thiab tus fej. Tau mas, 293113678, 293113678 ho kuv tus fej sau Nkauj Cua Lis Luam Phaj Npas. Yog li ntawd ces ua tsaug na, thov kom tau tus hlub os. Tus no, xam phaj yom. Nyob zoo, npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg os? Nyob zoo, npe hu Ntsia xeem Hmoob Vaj, nyob rau U Dom Xais os. Muaj tsawg xyoo thiab puas tau muaj tus hlub os? Muaj 17 xyoo os, tseem tsis tau muaj. Tseem tuaj nrhiav xwb puas yog? Yog kawg. Nej tuaj 30 tau plaub hnub no puas lom zem thiab os? Lom zem tshaj li os. Lom zem tshaj li puas yog? Yog li nrhiav tsis tau tus nyiam li los? Nrhiav tsis tau li, tsis muaj tus nyiam yus li thiab. Thov kom ntsib na, yog li na thov koj tus npawb thiab koj tus fej os. Kuv tus npawb los 96622405, kuv tus fej sau tias Cia Vaj U Dom Xais no. Ua tsaug na. Ces ntshe kuv tau pais thov nws xam phaj vim tias nws zoo nraug dhau lawm na. Thov txim, thov xam phaj puas tau? Nyob zoo, nyob rau qhov twg tuaj? Nyob zoo na yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv nyob rau Moos Phoos Xais tuaj. Tuaj hnub no los yog tuaj hnub twg lawm? Twb tuaj tau ob hnub no lawm thiab. Puas lom zem nyob rau hauv tshav pob Luam Phaj Npas no na? Yeej lom zem kawg thiab tab sis xiam dais qhov tsis muaj tus hlub nrog los yog tias tsis muaj hluas nkauj nrog xwb os. Hluas nkauj twb coob coob ne, nrhiav tsis tau ib tug ntxim siab li los? Yeej coob kawg nkaus thiab tab sis mas feem ntau cov zoo nkauj los yog tias cov ntxim hlub ces lawv yeej muaj tus hlub tag lawm. Ho ib txhia lawv ho xav tias yus siab coob los yog tias yus muaj tus lawm los yog tias yus muaj poj niam lawm thiab no ces lawv kuj tsis kam nrog yus hais lus li, kam nrog hais lus los kuj tsis muaj qhov tias yuav kam ua hluas nkauj hluas nraug li ntawd thiab. Pom koj mas koj zoo nraug thiab koj dees mas kuv mas zoo li yuav luag tsis cim tsis tau thiab vim tias xav tsis txog hais tias cov neeg zoo yam nej yuav tuaj noj peb caug rau hauv tshav pob lawm. Tuaj thiab los? Ua tsaug na, ua tsaug uas tseem tuaj hauv tshav pob Luam Phaj Npas no thiab. Ua tsaug ntau thiab na, ua tsaug ntau. Tsis nco qab nug koj npe hu cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Npe hu ua Yeej Koob xeem Vaj. Thov koj tus npawb thiab tus Face puas tau? Kuv tus npawb WhatsApp yog 22197603, 22197603 os. Ho tus Facebook yog Yeej Koob Hmoob Vaj. Ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau thiab na. Thov kom ntsib tus hlub os. Ua tsaug, ua tsaug. Ces yuav mus xam phaj cov hluas nkauj nyob rau tom no na. Xam phaj tus no. Nyob zoo os hluas nkauj. Nyob zoo. Npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg os? Es hu li Paj no, Hmoob Vaj nyob rau Loos Tuv. Nyob rau Loos Tuv tuaj los? Muaj tsawg xyoo thiab puas tseem kawm ntawv los? Es tsis kawm ntawv, muaj 15 xyoo rau xyoo no. Puas tuaj, nej tuaj muaj tsawg leej os thiab puas tau muaj tus hlub os? Es tus hlub tsis tau muaj. Kuv tuaj ib leeg xwb. Koj tuaj ib leeg xwb los puas lom zem thiab os? Lom zem thiab mas. Yog li thov koj tus npawb thiab koj tus Face puas tau? Kuv tus Face nws sau Kab Yeeb Vaj no. Kab Yeeb Vaj los tus npawb ne? Kuv tus npawb yog 020979. Tsis nco lawm puas yog, tsis tau tus Face xwb ces yeej ok lawm na. Yog tias leej twg nyiam no ces ho TikTok los rau nws thiab, nws yog ib tug ntxhais uas yog li na. Ntawd ces ua tsaug. Nyob zoo os hluas nkauj, thov xam phaj puas laib os? Npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg os? Hu Paj Nyiaj, nyob rau Tshoj Ib. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Nej tuaj tsawg hnub lawm os? Tuaj tau plaub hnub no. Puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab. Puas tau muaj tus hlub os? Tseem tsis tau muaj. Yog tsis tau muaj no thov tus npawb thiab tus Face na. Laib mas, 02099884786. Tus Face hu Paj Nyiaj Thoj LPB. Yog li tsis tau muaj tus hlub na, yog li yog hais tias muaj cov nyiam koj ne koj puas kam tham lawv thiab? Kam. Yog li ntawd ces ua tsaug os. Mus rau sab nrad ntxiv na, vim tias ua cas zoo li lawv hnub no ces zoo li neeg pov pob tsawg tsawg lawm xwb, xyov yog lawv dhuav los yog tias lawv ua si txaus lawm na. Mus xam phaj tus hluas nkauj tim no na. Nyob zoo hluas nkauj. Npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg os? Hu Li Nas nyob rau Vaj Nkawj no xwb. Muaj tsawg xyoo lawm thiab puas tseem kawm ntawv lawm? Muaj 4 xyoo. Muaj 4 xyoo. 14 xyoo. Muaj 14 xyoo puas yog? Tsis kawm ntawv lawm los los kawm? Tseem kawm. Tuaj tshav pob nej puas lom zem thiab? Kuj lom zem mas. Nej tuaj tsawg leej os, puas tau muaj tus hlub os? Tuaj ob leeg xwb, tus hlub yam tsis tau muaj. Tsis tau muaj puas yog? Cas koj zoo nkauj luaj li os? Tsis zoo nkauj thiab. Zoo nkauj tshaj li os. Thov koj tus npawb thiab koj tus Face puas tau? Laib mas. Kuv tus Face hu li Duab Txi os. Tus npawb ne? Tsis nco qab lawm puas yog? Ntshe peb mus nquag pom npawb thiab tsis nco qab lawm mog. Tsis yog. Saib los lauj. Tus ntxhais no yog nkauj Hmoob dab tsi no? Nkauj Hmoob Hawj os. Nkauj Hmoob Hawj os, peb cov Hmoob Hawj mas yeej zoo nkauj li thiab na. Yog tias leej twg nyiam ces ho xom cai thiab tham tau na, vim tias tsis tau muaj tus hlub os. Tiam sis yog ho muaj no los qhia zoo thiab na. Tsis tau muaj thiab. Tus npawb yog 57345923 na, zoo nkauj li xwb os. Yog li ntawd ces ua tsaug na. Tsaug. Hluas nkauj thov xam phaj os. Npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg? Nyob rau qhov twg thiab xeem dab tsi? Xeem Lis nyob Pham Pub. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Nej tuaj tshav pob puas lom zem thiab os? Kuj lom me. Lom me los? Puas tseem kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm. Koj tuaj tau tsawg hnub ntawm no los? Tuaj tau plaub peb hnub. Peb hnub los? Yog li tsis tau muaj tus hlub puas yog, ces thov tus npawb thiab tus Face saib. Tus Face yog Lis Ab Naj, ho tus npawb yog 29302855. Nej Nej twb nyob hauv no los twb nyob rau qhov twg os? Tuaj nyob Phu Lev os. Yog nws tsis tau muaj tus hlub ces leej twg nyiam no ho xom cai noog tau na. Zoo nkauj li xwb os. Li ntawd ces ua tsaug. Xam phaj tus hluas nkauj, thov xam phaj. Nyob zoo, npe hu li cas? Hli os. Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Lis os. Puas tseem kawm ntawv los? Tsis kawm lawm. Nyob qhov twg tuaj? Nyob pem Huab Oj tuaj. Yog li puas lom zem thiab tuaj ntawm tshav pob Luam Phaj Npas no? Lom zem, lom zem. Tsis tau muaj tus hlub los muaj los? Tsis tau. Nej tuaj tsawg leej os? Tuaj ob leeg, kuv tus wb. Yog tias tsis tau thov tus npawb thiab tus fej os. Tus fej yog LEEABHLI. Lis Ab Hli. Npawb yog 97753587. Yog li ntawd ces ua tsaug na, thov kom tau tus hlub. Tam sim no ces los xam phaj kuv tus noob xaum na, tus noob xaum zoo nkauj li os. Nyob zoo. Nyob zoo mas. Npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Hu Laim no, yog xeem Hmoob Thoj. Nyob rau qhov twg? Nyob hauv Luam Phaj Npas no. Tuaj tau ob peb hnub no ne puas lom zem thiab os? Lom zem mas tiam sis nrhiav tsis tau nraug. Yog tsis kam tham los yog hais tias nrhiav tsis tau mas, twb zoo zoo nkauj ne. Tsis muaj neeg tham. Twb yog yus ntshai ntshai hluas nraug xwb puas yog? Koj puas tseem kawm ntawv los? Es tsis kawm los. Tam sim no ua dab tsi xwb? Es tawm los tawm nyob tsev xwb. Noj peb caug tas yuav mam mus li mus nrhiav hauj lwm os puas yog? Yog li ntawd ne, thov koj tus npawb thiab koj tus fej os. Es tus npawb yog 99146162 ho tus fej yog Nkauj Nim Thoj. Yog li ntawd ces ua tsaug na.